Sigur un seleccion U20 unda cu nan lo hunga World Cup Qualification e ultimo dieseis teamnan den Caribe. Sigur cu paisnan manera un Estados Unidos, Mexico, Costa Rica, Panama, Haiti, Jamaica tin hopi teamnan grandi lo participa den esaki. Dus sigur un weso duro pa Aruba unda cu nos den pool cu Panama, El Salvador cu Guatemala y tres di e cuater teamnan ta clasifica y nos ta spera cu nos hungadornan por duna un bon papel. Cuanto hungador ta bayendo? Bon, nos tin binti hungador cu ta biahando, nos tin nuebe di Aruba, diesun di Hulanda y e diesun di Hulanda ta e ta e ta hungadornan Rubiano mes cu a cu cu a destaca, a bay Hulanda, ta hungando riba un nivel basta alto. Nos tin tres profesional den nan cu ta hungando pa teamnan profesional, Kimani Net, Michon Molina pa Excelsior Rotterdam y tambe bo tin Javier Paredes pa VVV Venlo cu ta ruman di un hungador Benjamin Maria di seleccion nacional y e otro hungadornan ta hungando amateur pero division hopi alto. Y sigur e ta un refuerso pa nos seleccion. E competencia eyfo den locual ta seleccion mes ta bay ta hopi fuerte, mi ta imagina mi mes cu ora enfrenta otro seleccionnan di Centro di America. Bon sigur, e competencia ta bay ta grandi, e ta World Cup Qualification U20, manera mi a menciona paisnan grandi cu lo tuma lugar na dje, bo ta hay hungadornan cu ta profesional caba of cu ta bayendo pa haci un transfer di djes pa djesinku miyon di euro, dus e ta e ta bay ta un experiencia grandi pa nan y y Aruba nos nos ora nos bay afo nos no ke Djis partisipá, nos ke kompetí i tambe nos ta disidí pa bin ku tur nos refuersonan rubianonan ku ta hunga un un nivel mas halto na Hulanda i tambe en bista pa nos selekshon nashonal tin algun hungadó potensial ku despues di e turnooi aki lo por sluit an pa nos selekshon nashonal. Espektativanan ta keda grandi si pa e selekshon di U20 aki. Espektativa ta grandi pero semper realístiko. Esei ta algu ku mi ta kere semper den nos mester ta realístiko. E timnan ku nos ta bai topa ta un nivel mas haltu ku nos. Nos mester komprendé esei. Panama den U20 ta rank number tres den Karibe, mas haltu ku Merka mes. I bo tin Salvador tambe ku 6.5 miyon habitante. Dus nos ta spera ku e wega di Guatemala ta un wega ku unda nos ta wak ku nos por tin un chèns pa empatá òf bin ku un viktoria. I e otro dos weganan nos tin ku duna tur di nos banda i pa bende nos kuerpo mas mihó posibel. Imagina yo mes, Abdul, ku bo tin palabra di agradesimentu na tur esun ku ta hasiendo e biaha aki posibel pa representá Aruba dignamente. Bon, sigur, mi ke gradesí e hungadónan mes, e staf, e mayornan i e staf di AVB i sin lubida bestuur, pasobra bestuur di AVB tin un vishon grandi pa ku nos selekshon. Nan ta kere den den nos futbòl, tambe den e parti di mes futbòl, tambe e parti elit, kual ta nos selekshonnan. I sigur danki na AVB, nos president Randolph Laclay i ful e bestuur. Pa pa a trece un adornan e refuerzonan aki tambe cu nos por representa Aruba mas miho cu ta posibel.